accummencia, evviva la domenica! Questo vince e questo perde, per una bella domenica si vince, vieni, vieni qua, vieni. Ce n'ha, ce n'ha, già poco noi, facci maglia voglio. Finalmente la domenica è arrivata, con l'addore d'un raù che m'ha scetate. D'attorno si respira aria di festa, con la radio che canzone fa sentire. C'è mia moglie che mi tira rindulietto, che creature che chiagnenno vanno a sci. Velocissimo mi lavo e poi mi vesto, se decisa alle dell'Andia sa dai. Evviva, evviva la domenica, ma che domenica, ma che domenica, ma com'è bella la domenica, specialmente la domenica. Ma chi ha inventato la domenica? L'ha inventata per m'intossicà. Per me è sacra la domenica e non mi voglio trapazzare. Finalmente siamo a casa per il pranzo, tutte pronte ci assettammo per mangiare. Questa casa non è casa, ma è un albergo, sette figli e una mogliera da campà. Si decide in vedere la televisione, sì sì, se sta nata che partita può sentire. E succede una mezza rivoluzione, ma chiarito che per sempre già soffrì. Evviva, evviva la domenica, ma che domenica, i che domenica, ma com'è bella la domenica, specialmente la domenica. Ma chi ha inventato la domenica, me l'ha fatta per m'intossicà. Per me è sacra la domenica e non mi voglio trapazzare. Evviva, evviva la domenica, ma che domenica, ma che domenica, ma com'è bella la domenica, specialmente la domenica. Ma chi ha inventato la domenica, l'ha inventata per m'intossicà. Per me è sacra la domenica e non mi voglio trapazzare. Evviva, evviva la domenica, ma che domenica, ma che domenica, ma com'è bella la domenica, specialmente la domenica. Ma chi ha inventato la domenica, l'ha inventata per tutti. Proprio alla grande, sì, oh, e vai, non li avete sentiti, ma io sì, e mi sono emozionato. Questo qui invece è per gli ospiti. Ecco qua. No, perché io quando vedo i giocattoli mi insallanisco un po' l'età, un po' così. E che ridi a fare tu che dico l'età? Perché tu sei più giovane di me. No, e non come si dice in italiano, stretto e corretto, non scumigliamo i frutti. Questa si chiama Cuore Napoletano, è già stata assegnata questa qui perché ogni ospite che viene, lo sapete, da anni con Enzo D'Auria in trasmissione, che li lo onorano della loro presenza, tutti i miei colleghi, amici innanzitutto e poi colleghi, quando vengono non vanno mai a mani vuote, un qualcosina, un pensierino che si ricordino di me magari fra 3.000 anni quando morirò. Che posso morire fra 3.000 anni, insomma, a forza di male, non ci capisco. E allora avranno un pensierino, lo guarderanno e diranno i nipoti, che loro pure che ci saranno, li auguro anche a loro lunga vita, chissà ma la moretta Enzo D'Auria quando teneva i capelli in capo, cioè, mo, ne ho qualcuno ancora che è rimasto, però vi farò vedere durante la trasmissione qualcosa fatta in Rai, insomma ai tempi memori di Eva, come si dice, Adamo ed Eva, insomma, che erano parenti tutti e due, e si decidette di fare una cosa e poi nasce Tirto, ma che ci azzecca questa? Io devo dire soltanto che è una trasmissione stasera ricca, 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 ricca di nomi e di artisti che avranno avranno il compito di, di deliziarvi come hanno fatto in tanti anni di carriera. Io vorrei proprio eh, iniziare, però mi fanno segno un attimo solo a spiegare il fatto di internet. Niente, ci siamo, crea- ci siamo creati noi, ci siamo inventati un, uh, un qualcosa che possa avvicinare, riavvicinare o avvicinare così metaforicamente parlando, o, o telepa- come dire, ehm, insomma, a livello di internet, noi ci connetteremo, se sarà possibile, forse non in questa puntata perché stanno facendo i miracoli, i salti mortali, per vedere di poterlo fare, devono mandare dei video a noi sul mio profilo di Enzo D'Auria, poi da lì li scarichiamo e li manderemo. Siccome non lo sanno perché abbiamo fatto pubblicità su Radio Blu Napoli, eh, bravi, bravi, bravi. È una radio non io e un altro ospite che viene qui, Giorgio Coccobello, lo posso dire? Verrà però fra settimane Giorgio Coccobello, non viene adesso. Quindi siamo ospiti lì fissi ogni lunedì, un giorno prima che vada la trasmissione. Scusate che mi dilungo un po' a dire questa cosa, poi passo subito alle cose più, più, più importanti e musicali. Quindi coloro che sono all'estero, i nostri connazionali, possono connettersi con noi attraverso internet. Il mio profilo prepareranno un video di un minuto perché altrimenti nello spazio non ce la facciamo. Se la produzione di Campania TV ci dà lo spazio ancora una mezz'ora in più, ah, vuol dire sì questo, sì, ah, mi fa piacere, bene, a disposizione. E allora vabbè, vi abbiamo spiegato grosso modo cosa vogliamo fare con Trasmette Napoli, cuore napoletano, ma Trasmette Napoli, da voi a noi o viceversa. Io direi di passare al Giorgio dove sta, Giorgio non lo vedo. È un mio amico, è un, un tecnico, uno che fa qui, si sistema tutto quanto. Voglio aprire proprio in, in, in allegria, perché è la CQT. E vieni qua, fate vedere, si parla, parla, sì, sì, oh, ma parla il canale. Buonasera, Giorgio Coccobello. Ciao, amico mio. Come stai? Vedendo, ti sei messo il, come che colore? Facciamo, possiamo fare la coppia comica. Tengo giallo, tu l'hai fatto Tu ti- giallo. no, io ancora la già ringraziare a Dio per Aspetta un attimo, vieni qua, vieni qua, ti. Mi fanno segno, hanno ragione, ti. Un gelato a te, E tu non mi... Sì, sì, come stai innanzitutto? Come stai? Tutto a posto? Sono Napoli, sono più alto. In, in famiglia tutto bene? Ma sei fissato con l'altezza? Sempre che è più alto. Ma nelle, nelle bottigline piccole cosa c'è? Fate l'applauso se credete a quello che dico. Vedi? Ah, va, Senti, come va? Dagli un attimo. Noi si parlano a vuoto prima. Quasi. Era proprio in un Nelle pesce bottigline nell'acqua. piccole c'è il profumo, nelle quelle grandi ci sta il vuoto, Il l'aceto. vuoto, c'è Ecco. l'aceto, c'è l'aceto. Stai bene tu, tutta la Mi- famiglia? mi che è piace, importante. tutto Come avete bene, iniziato non c'è nel male, non c'è male. 2013? Dobbiamo parlare italiano e napoletano? No, pure Incominciamo. napoletano. Tu non ci Chiedo- pensare come parli. Cuore napoletano, lingua italiana, non No, l'ho capito. però noi, qualcuno di fuori all'estero Sì. ci sente pure magari e noi cerchiamo di farglielo Allora capire. parliamo, ho capito. No, no, ma può parlare pure scafatese, Napoletano, può si parlare capisce. torresa, la stessa cosa. Ok. Come state in famiglia? Una bellezza, Tutto a una posto. bellezza. L'anno l'ha iniziato bene. Tutto Ah, bene. Stai non mi- preparando non mi qualcosa posso a livello lamentare. discografico? Sì, io c'ho- ho fatto un, un disco, l'ho intitolato. E non date già, Ti, perché ti se lascio, fai- ti lascio una pensione. Ah, questa ti qui piace? Ti lascio una pensione. Allora, siccome- Antonella ha fatto Ti lascio una canzone. Noi abbiamo, come te, abbiamo molti ospiti così gratificanti come te. e come Lo so, altri lo che so, sono. lo so. Quindi noi abbiamo dato due canzoni a ognuno di voi Sì. per far sì di non, no? Sì. Di, tanto basta vederti, ti conoscono che sei quello che, Sì. che sei. Mi sono fatto pure i capelli bianchi per l'occasione. Sentite, bravo. Che c'è il bianco donna. A me mi crescono biondi, non si capito perché Il però. bianco donna. A me crescono biondi, A non lo te, so e perché. chi lo sa perché? È l'età, Lo sa forse, perché, l'età. lo sa perché, lo sa perché. Allora, Giorgio, noi Sì, diciamo dimmi. che stiamo preparando, stiamo preparando già d'accordo Sì. con Radio Blu Napoli di Gino De Vito. Sì, il Gino De Vito. E, e- Marittiello eh, preparato. e No, abbiamo, l'hanno preparato e Marittiello. abbiamo questa, questa, questa trasmissione prima della trasmissione televisiva Sì. che si intitola I tre compare. Ah. Io, tu e Gino De È Vito. vero, eh, compare La gente che sono si tu. connette con noi ogni lunedì, prima ogni sabato, sa di cosa trattiamo. Ci Sì. divertiamo un, Ci un divertiamo. poco. Il sabato uno su Radio Blu spassatempo. Napoli. Radio Blu Napoli. sì. Diciamo, Possiamo Radio dire Blu. il sito? Sì, lo possiamo dire. Andate Ce lo su dite? internet. Su internet basta vedere Radio Blu Radio Napoli. Blu Napoli. C'è e tutto qua. Esce Clic. sta radio e Tutto vedete uno che conduce, una ragazza simpatica che conduce, delle Che si ragazze chiama? simpatiche. Come si chiama? E il nome non me lo ricordo Non ti mai. vedo. il nome- Vabbè. Il nome non me Come- lo ricordo mai. Ci dici il nome? Perché c'è il nome d'arte. Monica, solo Monica. Io la chiamo, Mona- io la chiamo Ah, Mona- Monacella. Monacella, Ah, eh. Monacella. quindi non posso Ciò dire che mo- ci canti. Ah, suora, dico. Ah, suora? Ah, Una No, canzone suora. che ho dedicata al nostro Mario Monti, Sì. che tutto il mondo vuole bene, e mi sembra che adesso vuole andare, non so, ha fatto pure un partito. Mhm. Io l'ho intitolato Marittiello, confidenzialmente da buon napoletano, gli dedico una canzoncina. Come si intitola? Marittiello. Ah, Marittiello. Ah, Giorgio oh, vera, Coccopello, Marittiello. vai. Marittiello. No, non mi tassà. Non darmi più tormento, non tenga niente che t'aggiarà. Così sta facendo secondo ma quasi più niente potremmo accattare. È aumentata la medicina, o ticchetto e la benzina, pure la roba per mangiare. Sono aumentate il portuallo, e venuti era vanilla, c'è rimasto cucuzzillo, ma va sempre da me. Se mi volesse bene veramente, non mi mettesse la tassa pa patente, non mi levassi i soldi da pensione, non mi facessi più a calo cazzone, perché tu sai che mo senza moneta, sempre soltanto noi chiappamarrete. Marittiello per fan presto, mette tassa appresso appresso, uè uè, Marittiello. Marittiello mi sa tassa, coppa luce e coppa gas, uè uè, Marittiello. Marittiello sai che dice, rammanata vado liscia, uè uè, Marittiello. E per fare una buona azione, ma non chiami più in pensione, uè uè, Marittiello. E adesso siediti su quella seggiola, ti prego ascoltami senza interrompere, è tanto tempo che volevo dirtelo. Mio caro Mario, sta per venire Natale, però chi stanno a me mi sa amare, non potremmo accattare manco il biancale, non è venuto manco Sambugnare, e non facciamo no manco presepio, non potremmo invitare manco una zia, facciamo quando la sera la vigilia, a mangiare insieme a voi vengo pure io. Fosse bella se tenisse una pensione tu, ma oramai che sta pensione non c'aranno più. Sempre in cura, sempre in cura vi basta, sempre in cura, siamo vecchi che ma fa. Fosse bella se tenisse una pensione tu, ma oramai che sta pensione non c'aranno più. Hai capito mo come si fa? Andiamo a Montecitorio, la potremmo mangiare, a mangiare. Andiamo a Montecitorio, la potremmo mangiare, la la la. Tu la fai la ginnastica? Abbiamo no, scherzato. Io gioco a tennis. Lo so, tu Is, giochi a tennis. Tu fai la, is la pallina? No, no, non faccio. La gioco, fai la, fai la Senti, racchetta. avevano chiesto 2 o 3 cose, però non Sì. abbiamo il tempo necessario, No, visto lo quanti so, ospiti lo sono. so. Avevano chiesto il pezzetto, vabbè, lo fai un'altra volta. Lo che verrà facciamo pure un'altra voi. volta. Adesso mi fai un perucchio. Ah, Perucchio, vuoi un Perucchio? Carissimo Perucchio, lo facciamo? Allora, è un pezzo dedicato a tutti quelli spilorci, per chi ci segue dal nord, chi che un po' non beve mai un caffè. Noi chiamiamo i Perchiusa. Carissimo Perucchio. Tu non l'hai mai tenuta un'amica pericchiosa. Io tengo a 15 anni, proprio vicino a casa. Capisco, un barbiere si è fatto fuoco e per chi ha fatica, tiene il coraggio, l'aspetta sempre chi il loro passaggio. E quasi tutti i giorni le manco qualche cosa. Un giorno le sigarette, un giorno l'accendina, o sapone per barba, o sale o petrosino. Le mancavano pure le corna in fronte. E ci ha pensato Pappariello biondo. Stasera t'aggia dicere una cosa che tanto tempo ti volevo dire. Tu sei l'amica mia più perchiusa, perciò ti prego mo stammi a sentire. Carissimo Perucchio, amico dei soldi voi siete, voi vi tirate a rete, pure se è una tazza di caffè. Nu caffè, un cappuccino, non lo fa una mattina, non accatta un caffè, né per latte né per te. mai una lira 'e spicce. Sacca vacante e tosta faccia, na sigaretta, na piccia, te fai regalà. Tu campi sulla scrocca, ma miette mano a sacca, fai l'arte 'e Michelasso per tutta 'a città. Sì na bona furchetta perché ti piace mangià, però tieni un difetto che non ti piace papà. Fai parte chella razza che vonno solo scruccà, tieni a botta in tascella, pensi solo a te scansà. Io ti portai a ci mangiare una pizza a pizzeria, faciste pure punto a parte mia e la papaya. Ora all'uscita che scusa è inutile, non basta, manco parcheggiatore. Tu stai in coppa a tutta la lista, se io più pericchiosa, sotto andando che con te c'è giù solo refusa, per non ti tagli i capelli ti fatto carusa. Tu stai in coppa a tutta la lista, se io più pericchiosa, tu stai in coppa a tutta la lista, se io più pericchiosa, tu stai in coppa a tutta la lista, se io più pericchiosa. Pericchiosa. È dedicata a te? No, No, non non è credo lui. che- Lui paga sempre il La gente mi caffè. conosce bene. Senti, volevo chiederti Sì. i prossimi progetti, i progetti che hai futuri, prossimi. Sabato, le cose il che fai. sabato siamo insieme. Siamo insieme. La notte pure, se vuoi, ci possiamo anche incontrare, non lo so. Il lunedì Se saremo ti per la piace. trasmissione e tutto quanto. Lunedì. Vieni un attimo Gino De, De Vita, vieni qua. C'è il nostro È Gino titolare De di Vita. Ecco, Radio Blu Napoli che arriva Ecco. qui. Radio Blu Napoli, lei Ciao. se, lui si Ciao. è messo in Puoi azzurrino. parlare qui Eccolo tutte e qua. due. Ci Allora, do il mio, ci dai il tuo. Parla un attimo di Radio Blu Napoli. Buonasera a tutti, innanzitutto. Il cuore napoletano è nelle tue canzoni e nelle canzoni napoletane in genere, Enzo. Innanzitutto io dirti, quindi complimenti, grazie, come al senti. solito, per Pa- parla queste della cose radio, belle che di ci del regali. programma che abbiamo fatto, Sì. non parlare di me. Radio Blu Napoli è un emittente che ormai ha 10 anni sulle spalle, insomma è una signorinella, ed è una bella signorinella, devo dire. Poi io ho il piacere di avere grandi collaboratori, grandi artisti come Giorgio Coccobello, come Enzo Dauri, insomma. E niente, noi siamo, diciamo, in internet su www.radioblunapoly.it. Perché Siamo dovete anche- collaborare con la Certo. trasmissione che abbiamo creato, l'angolo, la rubrica Certo, Trasmette infatti, Napoli. Diciamo che anche tramite Radio Blu Napoli c'è usato di poter interagire, quindi con Perché questa quando facciamo la trasmissione. trasmissione si connettono Certo, con noi certo. dalla Francia, dalla Certo, Jugoslavia, certo, da dalla tutto il Russia, mondo, da insomma. tutto il mondo. Infatti Radio Blu Napoli mi Quindi ascoltatissimi devono in tutto il prima mondo. passare da Certo, te e certo. poi magari passare basta, da noi. Basta semplicemente anche così lasciare un semplicissimo messaggio sulla nostra linea diretta. Però voi da insomma. domani in poi insieme a Monica dovrete dire Certamente, e sottolineare che certamente, comunque certo, loro sì. dovranno preparare un video di un minuto e Un mandarlo minuto. a noi E mandarlo, infatti, o a te poi lo infatti. scarichiamo a me sul mio Certamente, profilo. certo. Ok? Ok, Ti sì. ringraziamo. Grazie a voi. Buona serata. Alla prossima. Un microfono su. Ciao, ciao. Ciao. Buona serata. Giorgio, Io ti io ti, saluto. devo, io ti devo una cosa. Tu mi stai qua, non ti muovere. Sto non qua, ti non muovere mi, qui, non non mi ti muovo, muovere. chi sono? Io sto in giallo, così bello, guarda come mi riprendono, tutto giallo. Ah, qua ci stanno pure le finte sfogliate. Poi c'è una cosa tua, cosa hai scelto tu? Quale, quale vuoi da qui? C'è il pinguino, il pinguino, qua. il pinguino. Questo è tu. Eccolo, Lo questo è porto mio. Pure le sfogliate sono Pensiero mie. di essere- Ma tutte e sono, tue, sono tutte e tue. vere. Non sono, sono altra cosa. Sono Guarda, della, guarda. della sfogliatella. Guarda, sì, sono del. E diciamolo di chi sono. Sono del Bar Sabato. Bar sabato. Va bene? Sabato per tutta la settimana No, no, è lui. sabato tutta la settimana sempre, Va bene. lui. Arrivederci. Buona serata. Ciao Giorgio, ciao. Io vorrei un attimo, signor De Viva, signor- è un miele, non so, concentrato di zucchero, come si possono fare? Miele, zucchero di canna, zucchero di... insomma, ci sono tanti tipi di dolcezze. Lei è una dolcezza particolare. Noi, io, o i miei coetanei e i miei colleghi, quando eravamo più giovani, era il nostro, come dire, il nostro punto di luce, perché nell'ambiente sì c'erano donne, senza offenderle, magari, no, non se ne perché sì, una cosa è bella, è bella. E noi il nostro punto di luce quando arrivava, quando la vedevamo esibirsi, perché lei faceva anche rock, faceva italiano, poi si è formata maggiormente, è diventata attrice, è diventata ancora maggiormente più brava come cantante, però che le è rimasta sempre, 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 sempre. Poi ma la vedete adesso, è la bellezza. La bravura sì, teatrale, musicale, però riesco a dicesse. Rosa Miranda. Grazie, grazie, buonasera Enzo, che piacere. Grazie. Grazie a te che ci hai onorato della tua presenza qui. È un piacere, auguri di buon Ti ho anno a portato dei tutti i com- tuoi ti ho telespettatori che portato sono dei- tanti. Dei pupazzetti so che ti Ma piacciono che i peluche. belli, Tu scegli grazie, quello che sono vuoi. dolcissimi, come sei tu tesoro. Sì. Sono Andiamo. felice di essere qua. Ok, vi Io, piglia di io nuovo. sono invidioso di colui che ti accompagna perché non tengo l'altezza, non tengo la bellezza, non tengo niente, però io ho chiesto a lui mi fai una lista con tutte quelle cose che sei riuscita Mi a sopportano. conquistare. Ma che ti sopporta, che ti sopporta. Allora, che stai a fare, direbbero a Roma. Beh, tu da beh. Roma sei stata a Roma, però vieni da Sì. Fragola adesso. No, io sono fragolese, proprio fragolese. Doc. Mi ricordo doc. Bassolino, non nell'altezza, però Sì, è insomma. stato un alunno di mio nonno. È vero. Bassolino, sì, sì, Senti sì. Rosa, com'è andata innanzitutto a Fragola? Andiamo un po'. A Fragola sì, ah ecco, Eccolo è qua, qui lo spettacolo A che servono gli uomini, è una commedia musicale di Iaia Fiastri, Iaia Fiastri, colei sì. che ha scritto Alleluia brava gente, insomma collaboratrice Tanti di successi Garinè televisivi e Giovannini, teatrali, sì, certo. aggiungi un posto a tavola, eccetera, e poi nell'88 ha scritto questa commedia musicale molto bella, direi ancora tutt'oggi attuale perché è stata scritta nell'88 e che la poi le cose interpretava si rodano, man Ombretta mano. Colli con le musiche Beh, originali sono di giocate, Roberta Gaber, Colli hanno fatto sì, che dei c'era Pino successi, dei Quartullo, mostri. insomma una bella compagnia, e quest'anno l'abbiamo proposta insieme a Carmelo Cannavò, un mio collega e regista e colui che ha fatto Ah. le ultime serie di Onore e Rispetto. Eh. E un bravissimo attore che ho un ottimo feeling in teatro, Teatrale, certo, sì, certo. con lui. Ma questo volevo dire, che quando poi il lavoro va avanti, il lavoro va avanti, va... Eh? Ah, sì, sì, sì. scusami, ma io dico tanta bellezza, mi prostro, Grazie. mi squaglio. Abbiamo fatto Allora, questo voglio- debutto teatrale a Napoli, Quanti ma dopo giorni sei stata lì ad no, Afragola? no, ad Afragola è stato un evento, quindi una sola serata, ma venivamo da comunque un debutto siciliano, catanese, ad Acireale, abbiamo fatto fatto il giro un po' Messina, della abbiamo penisola, fatto sì, dell'isola. dell'isola e ci ritorneremo a fine mese e poi torniamo di nuovo su Napoli, ma al Magic Quindi tu Vision dopo di di noi parti, Casalnuovo. dopo di noi parti. Sì, sì, dopo E di voi vai? parto. Ah, stasera proprio Sì. parto e vado Vai a a casa, Roma vai a perché veramente stasera ho fatto i salti mortali Ti per ringrazio. essere da Io te, volevo però è per ti voglio ringraziare l'affetto anche che pubblicamente perché hai fatto veramente i tripli salti mortali, addirittura i quadrupli salti Sì, sì, mortali sì, per sì, venire devo qui. dire. Io non so come ringraziarti, Però fine mese riprenderemo lo spettacolo, faremo Siracusa, Racusa, Trapani, insomma abbiamo un bel po' di Diventi serate. siciliana, mi- E io ormai sono siciliana, tesoro, Certo, perché la Sicilia ormai mi ha preso come sua creatura 20 anni fa con sì. l'aria del continente e non mi ha più lasciata. Senti. Hanno capito buona in Bravo, Sicilia. come si dice, bella, bella. Si entrò, si entrò, scusate questo nostro un po' linguaggio così nostro, si entrò. Ma tu qualche canzone rock te la fai sempre? Qualche cosa? Sì, Io ogni ti tanto. ricordo i pantaloni attillati, mamma Sì, no, ma perché mia. io a E che Napoli, cos'era? che cos'ero? Tu non la conoscevi. La cantante all'italiana, cioè voglio dire, tutti sulle cerimonie si presentavano come cantanti napoletani, Gina Berti, ovviamente essendo napoletani. Io volevo fare questa rocchettara e quindi E ci sei cantavo tutti riuscita. i brani Perché poi ti di- sei formato con altri tipi Sì. di No, arte poi- musicale, teatrale, tutto quanto. no? Sì, Voglio beh, dire. no, io nasco un po' con le tragedie greche, vengo un po' dai show di Ma passando Montanaro, tutto quanto con bravo. comune, tragedie greche, cinese e compagnia bella. Devo No, dire che la canzone napoletana, grazie a un grande maestro che non c'è più, me l'ha fatta apprezzare, che è il grande possiamo dire il nome? maestro Merola, certo, ovvio. Sono vai, stata duri, che duri l'applauso. Sono stata 17 Francesco, anni. siamo qui, ti vengo a trovare, già sai che devi venire da noi. Io un bacino lo mando al maestro perché Fatto tanti grazie a film con lui, lui, molte cose, certo. sì, ho iniziato un po' con lui a fare le tournée, ma ho iniziato con Zappatore, lui mi ha voluto come Il contessa canale in 21 manca Zappatore. ancora in onda tutte Sì, le cose vanno che ha fatto, tantissime tutte quante. sceneggiate che abbiamo in America fatto l'ho in vista America. con Ciro Giorgio, siamo stati 2 mesi fa, 3 mesi fa, abbiamo visto proprio tutto che ha fatto Merola tu dentro con Sì, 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 abbiamo fatto Nel tantissime futuro? sceneggiate. In futuro spero che ci sia sempre questa mia grande passione. Ormai Noi ho, ci ho regalato la mia vita al teatro e speriamo che Sicuramente. Ad diciamo, maiora di tutto, Sì, per sì, tutto. continuiamo a farlo anche se oggi Noi i ci tempi saremo sono nel tuo un cuore, po'- sicuramente sì. Ovviamente sì, Ti te l'ho ringrazio. dimostrato stasera. Grazie. Cosa ci regali a loro che sono a casa? Perché oggi non so che santo sia, però si fa un augurio comunque ogni giorno Sì. e dei santi. A me va bene la Allora, voce perché insomma, facciamo un augurio Un ai augurio a santi, tutti coloro a che ne tutti hanno coloro. bisogno, coloro che amano la vita e coloro che amano innanzitutto Rosa Miranda. Che ci regali? Grazie. Appassionatamente ti faccio canzone appassionata, che è un brano che E il secondo che pezzo, poi, prima adoro. di salutarci. Facciamo Tamburiata Nera. E vai. Eh? Rosa Miranda, Ok, applausi. Grazie. Un albero piccirillo già piantata, crescendo la bene e cosrore. Una ventacata già me l'ha spezzata e tutte fronne cagnano colore. Caruta so già i frutti e tutto quanto, erano roce e si son fatta male, ma il cuore dice il giovinotto amante, e cosa amara tiene la più cara, e amare come sì, te voglio bene, te voglio bene, tu mi fai morire. Ero come canaria innamorata, su cuore che cantai mattina e sera. Sceta te dico e non vi sta scetata, e mo non canta manca a primavera. Chi voglia bene non mi fa felice, forse sta in cielo destinata e scritta, ma io penso che non rita antico dice, non sa comanda cuore, io mi sto zitta, e mi sto zitta, sì, te voglio bene, te voglio bene, tu mi fai morire. Na, na. Na, na. Chiagne p'amore cato chianta mia, rintasta testo chianta sta racquanda. Schiappa una bella rosa e peculia, a chi m'ha fatto chiagnere ciamanna. La riga rosa mia tu mi perdona, se ti scarpa sarà senza coscienza, c'è stanno ritte camera ragione, fa bene scorda e si fa male mezzo. Pensa c'è buona, sì, ti voglio bene, ti voglio bene, tu mi fai morire. Ti voglio bene, ti voglio bene, tu mi fai morire. Ti voglio bene, ti voglio bene, tu mi fai morire. Nai, nai. Nai, nai. In un capisco che vuota, che succede e che la casa vera non si crede, non si crede. È nata una creatura, è nata nera, chiama mo, chiama gira, sì signore, chiama gira. Se vota e gira, se, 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 se gira e vota, se. Cato chiama cicciottuone, cato chiama Peppo gira, chi lo fa è nira, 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 con macche. So condone kumma Vote basta sulo a 'na guardata e 'a femmena è rimasta sotto 'a botta 'mpressionata. Se 'na guardata, se, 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 se 'na 'mpressione, se. Va truvanno mo chi è stato che ha cugliuto 'o buono tiro, chi l'ha fatto è niro niro, niro niro comm'a che. Ha ditto parulano, Embè parlammo, pecché si raggiunammo chisti fatti nce spiegammo. Addo pastino 'o grano, 'o grano cresce, riesce o nun riesce, è sempe grano chello che esce. Me dille a mamma me, me dille pure a me, comm'è fatto, comm'è ghiuto Ciccio 'Ntuono Peppe 'o giro, chi l'ha fatto è niro niro, niro niro comm'a che. Se, se. Va truvanno mo chi è stato che ha cugliuto 'o buono tiro, chi l'ha fatto è niro niro, niro niro comm'a che. Se, se. Le reminiscenze infantili non finiscono mai, secondo me ogni essere umano ce l'ha, ce l'ha, no? Facciamo 90 anni, 150 anni, ma rimane sempre in noi un piccolo bambino, una piccola Sì, bambina. ovviamente E a sì. proposito di bambina, scegli Sì. quello che vuoi da qui. Ma uno solo? No, scegliene quanti ne vuoi. Ci sono, Allora, ci sono. io scelgo Una che porta fortuna. Gnappa, Certo, poi? gli abbiamo messo già il nome, e poi scelgo Vedi? Lo Rosè. vedi? L'immagine infantile di Rosa Miranda, eccola qui. Guardatela Rosè, un sono attimo. proprio io quando ero piccola, guarda. Con i capelli alla sbarazzina, bellissima. Ro, Grazie. io ti dico proprio a livello di fratello Certo, maggiore, a livello cioè. di zio, ma innanzitutto mi posso permettere di dire collega e amica, amico Sì, tuo. Insomma. sì, Ti sì, ringrazio sì. veramente È con tutto il un'amicizia cuore che perché dura veramente c'è gente che mi da ferma, anni, la gente quindi è stima innanzitutto il bellissimo. rispetto. La gente che mi ferma per la strada mi dice sempre, Enzo, tu fai delle cose carine. E quando dicono carine vuol dire come se fossero chissà gigantesche, perché se un popolo napoletano non usa i vocaboli esagerati, wow, sei stata grande, no, no, no. Io amo sempre le cose sottili, fatte bene, pulite, perché io dico sempre che il telecomando è un'arma micidiale, tu ti fermi dove ti piace, se uno vede magari, non lo so, qualcosa che le piace, dopo va a vedere l'emittente. Allora io voglio dire grazie alle dice a me Campania Ma TV sono che ha anni, prodotto mi pare, questo no? spettacolo, applausi Quindi per Campania TV e tutto lo staff che si prodiga, voi dovreste vedere dall'altra parte che le camere di qua, tecnici che vanno avanti e indietro perché sono un po' pignolo. Perciò gli artisti vengono da me, questi artisti, questo livello di artisti. Grazie, Vengono da grazie. Enzo D'Auria come vanno da altri che fanno i professionisti e fanno le cose serie. Scusate, non è modestia, ma è grazie agli altri come Cavani. Quando signassi se non ne sa squadra. Scusami, Porca Napoli! io comunque vado dalle persone che ho sempre stimato Ti e ho ringrazio. sempre voluto bene. Ti ringrazio. E, Ma Rob e Milano quindi As, però. Certo, due, uno è Grazie a pericoloso, te. due va bene. Va bene, no, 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 c'è uno che è 2 metri di là. Grazie. Grazie a te con Grazie, tutto il grazie cuore. per avermi invitata ad una A nome di prossima Cuore Napoletano occasione. e Ciao, trasmette Napoli, pubblico Rosa meraviglioso Miranda. che seguite Enzo D'Auria. Grazie a ciao, te. ciao e buon anno a tutti. Ciao, grazie, ciao. Un bacio ancora, buona serata, grazie. Scusatemi i nostri sponsor, qualcuno che non l'ho l'ho saltato momentaneamente, ma abbiamo ancora tempo. Ci sono dei messaggi, Coccobello per tutti, per Rosa Miranda. Voglio dire comunque, non mi sono dimentici. Allora, ciao Rosy, e per te Rosa. Ciao Rosy, sempre brava e stupenda, complimenti per il tuo ultimo spettacolo teatrale, c'ero anch'io, Antonio da Somma, ad Afragola. Rosy, sei un'artista completa, hai una voce intensa che tocca l'anima. Oi, chi sei un poeta? È il cuore. Permettimi un saluto al grande e unico Mario, come lo ricordi tu, Fabrizio. Ancora, quante emozioni, vieni, non si bene. Quante emozioni. Secondo te mi hai fatto una bella fine? Aspetta, ma ciao, le brava, chiama qua, me lo vado a botte, ah, mannaggia. Hai visto la rosa? Forse sì. Non ce l'hai Però io volevo fare la rentrée con il microfono, sì. Aspetti, stanno pure i messaggi per te. Questa è bella la diretta. Vieni qua, Rosa, vieni a mia sinistra. Vabbè, ed egoista. Quante emozioni, non è solo il titolo di una tua canzone, ma è quello che tu, Rosa, riesci a trasmettere. Grande Rosa Sasi da Salerno. Per Rosy Miranda. C'è qualcosa per Giorgio. Grande Coccobello, grazie per le rose che fai, che le cose che fai e mettono di buon umore. Marcello, Cocco, ma Tiziana sta sempre alla Domiziana. Sempre sulla Sei un genio, Giorgio, le tue parodie sono uniche e divertenti. Salutami a Martitiello. Te lo saluto. La tua allegria è contagiosa ed aiuta ad affrontare meglio ogni giornata, dimenticando i problemi. Viva o Cocco. Anna. Grazie, grazie. Questo è per Sono voi. tutti parenti miei, Questa è questi per qua. lei, però, Liva Manica, tu ci hai avuto i dolce. Questa è della caffetteria, da caffetteria Madonna. Sabato l'abbiamo data a lui, Madonna a lei, va bene? Si trova in via Nazionale la caffetteria Madonna, sanno lì che ti stanno guardando e sanno che tu ci sei. Madonna in dappertutto, non in senso religioso. Allora, adesso c'è la pubblicità, un po' di pubblicità, però chi ci lascia si ammoscia, mi raccomando. Primera pazza e me, niente e nessuno ci poteva spartire. Ma invece non sei tu, st'amore è diventato un'abitudine. Te cerchi e non te trovi in sti braccia, te moglie non ci stai, manchi in te vase. St'amore mi è trasuto in te pene e non ti importa se mi sto a dannare. Che peccato, st'amore nostro è stato più carnale, troppo sincero, troppo speciale. Ma resto solo un ricordo di te. Che peccato, e non me l'aspettavo, sono sincera. Poteva fornire meglio questa storia. Spiegati almeno, non mi tratta così. Forse ho sbagliato a darti troppo amore, amore mio. Tu forse ci pazziato con sto cuore, che si domanda come può campare. Non fa niente, si mangia rassegna e si resta sola, però non t'ha fatto niente male, tu porta appresso sto rimorso e me. Quanta malinconia, per scene che facevi gelosie, e quanta nostalgia, per vase cambiate di te lacrime. Mi fatto tutto cielo con sti mani, mi fatto cagna vita per st'amore. E i cani non ci mai voluto bene, ci sono caduti come un guaglione. Che peccato! così. Forse ho sbagliato a darti troppo amore, amore mio. Tu forse ci pazziato questo cuore, che si domanda come può campare. Non fa niente, si mangia rassegnare e si resta sola, però non t'ha fatto niente male, tu porta appresso sto ricordo di me. Che peccato. St'amore nostro è stato il più carnale. E mo, mo resta solo un ricordo. Prova? Sì. Il Freedom Cuollo, sono io che tocco ogni tanto il tasto qua sotto, sono irrequieto, sono, lo ero da piccolo quando, quando nacquetti, in italiano si dice così, quando nacqui, non nacquetti, nacqui, le mie, sì, le mie ostetriche erano due, tutte e due si appiccicando e si mettere a fare muro conmigo. Allora sto scherzando, una scemenza. Io a questo punto sono al clou della, senza offesa a nessuno, è il clou della serata, perché quello che sto per presentarvi io l'ho avuto come punto di riferimento, anche se non è così, io non sono così giovane, lui non è così vecchio, anzi è giovane, forse quanto me, più di me. E ho avuto l'opportunità di seguirlo nella carriera, perché avevamo un punto in comune, non lo so, Ranieri, chi, i più grandi, perché noi una volta, quando eravamo piccoli noi, ci prefiggevamo un punto di riferimento come artista, un artista grande. Lavoravamo su di lui, magari non imitandolo, però avvicinandoci. Ci siamo fatti un repertorio nostro, ognuno poi per la sua strada. Io l'ho seguito con altri successi, non posso dire i titoli perché li dice lui, e lo conoscete tantissimamente bene, semmai si può usare questo tantissimamente, tantissimo bene. E quindi io lo seguo dappertutto, mi sento un fratello maggiore e minore in tutti i sensi, perché è un uomo, è un ragazzo, è un artista, è un'amica, però è il figlio di Napoli. Io ho una trasmissione da fare che si intitola I figli di Napoli, gli stelle di Napoli. Lui sarà il primo a essere chiamato. Sono i miei progetti per il futuro, ma il mio progetto per il futuro è che tutti coloro come lui, gli artisti di Napoli come lui, vivano molti più anni di me, quello che vuole Dio, però che vivano, perché danno lustro a Napoli, danno lustro all'Italia, danno lustro nel mondo, come Antonello Rondi. Ancora, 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 Buonasera. ancora. Oh, quanta gente. Ancora. E guarda, tutti quanti per te qua, tutti per te. Grazie. Signora, attenta alla telecamera, per piacere, stia attenta alla telecamera. Come stai? Bene. Innanzitutto, Ti piace? complimenti per la trasmissione, Ah, complimenti per la, il, diciamo, la Apparteniamo alla vecchia guardia, quindi, no? La giacca è bellissima. Ti piace? Beh, che si proprio spacca proprio la televisione. Eh beh, che succede, insomma, dai, tu però sei più elegante di me, No, dai. vabbè, Io sono meno a me appariscente. a me spezzo i capelli. Sì, voglio fare una cosa, salutiamo un attimo il signor Matera che è venuto qui a sostituire Savio Di Palo dell'agenzia Touring Multiservice, che fa crociere, meeting, congressi, biglietteria, viaggi di nozze, viaggi low cost, fa tutto, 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 tutto. Da, Gli Angels da, International. dalla A alla Z, Lo diciamo che salutiamo, il signor Matera che va via. Grazie Buonasera, mille. signor Matera. Grazie mille. In bocca al lupo per Scusa, l'attività. No, lui sta aspettando deve spostare la macchina, perciò l'ho detto, se no lo Mi lasciamo dica che così. spostare la Scusami, nave. scusa. Sì. La nave, tu fai le crociere, come no? Io ho fatto la crociera Bene. della musica napoletana. Quando? Con la MSC l'abbiamo fatta. Eh beh, insomma, il massimo. È Il bello, massimo ma come molto massimo. bello, 2 volte l'abbiamo fatta. Sì, allora che stai facendo? Come stai? Stai buono? Sì, sto buono. Perfetto. Come viro, a proposito. Io ti dico proprio che puntini sospensivi. No! Si dice, si dice buonasera, ma che sarà la fascia Ha detto, oraria ha detto per gli adulti? Per gli diciamo. adulti, una chiave. Ah, è una Punto, chiave una che chiave, si una sta chiave, bene. sì, sì. Che va avanti. Allora, progetti, che, che, Sì, que-, c'è un gli ultimi che ha sacco fatto, di che ha fatto? progetti Dai, da Vittorio. realizzare. Scusami, no, Antonello, scusa. Ho detto Vittorio. Vabbè, la nostra Sai, confidenza chiamata subito. prevale che Ci ha messo 40 anni, mi fa chiamare Antonello, che si dà un minuto. Il nome anagrafico è meglio andare comunque. Insomma, cosa hai fatto fino adesso? Loro lo vogliono sapere, Sì, magari ma ti vedono settato là spesso. fuori. Tu devi dire che non vai spesso in televisione. Stavo seduto là a guardare la trasmissione. Dici, sto scherzando, era una battuta. Che ci hai fatto fino a mo'? Lo sai che ci fa? Ma che è andata, abbiamo girato il mondo. Sei abbiamo girato il mondo. Dove sei inciso. stato ultimamente? Loro lo vogliono sapere. sanno che- Ultimamente, diciamo l'anno scorso, perché poi ha cominciato l'anno, Perfetto. sono stato in America, in Argentina. ho fatto In Argentina, io a New York. Quindi Beh, a ci New York siamo pure sono incontrati. stato. Perfetto. Io, Sono sono- stato a New York, no, a Chicago no, sono stato a Boston e a Filadelfia. io ho fatto il Trump World. Va bene, Atlantic City, sono stati. Sì, sì. Allora, Vabbè, Trump. insomma, ci incamminiamo, ci È seguiamo bello, è tutti e bello. due. È un bel posto, stanno anche le macchinette per giocare, anche nel cesso. Meglio evitare. Quindi vai là e puoi giocare, quelli sono americani sul forte. Senti, Antonello, vuoi citare una canzone che una delle canzoni tue di successi del primo disco? Allora, Qual è stata la più forte? Il primo disco insomma, mettono una decina di copie fra parenti, anzi, diciamo due o tre decine, perché Quello di una valigia blu, il, no? Il Con Walter Chiari. 1975 io ho incisi Palombe Notte, Virna, Autunno. Arrangiamenti a Io, Io che maestro. salutiamo. Invece il secondo disco nel 76-77, in Ma ricordi te, è stato quello che Il mi ha boom che fatto, t'ha fatto fare. mi ha fatto cambiare la vita, Sì, ci mi ha da fatto così- buono fino da a mo. così ma a cominciamo così. a campare così. Un po' Però fino a me è andata come- bene, devo dire. Quanti la verità. CD, quanti di LP hai fatto? Ma io innanzitutto penso prima? fra quelli che hanno mischiato le carte e tutte cose, 25, 30 CD. 30 CD. 30 il dischi. No, diciamo di quelli là che ho inciso In vinile, diciamo, oh, fra vinile e CD saranno una quindicina. Una quindicina. Però mo in commercio ce ne stanno 25-30 perché Sì. hanno mischiato il Tutto carte. cosa. E non piglia mai 5 lire. con È questo. un pure prima, un premio. Mai però, una mezzo pa- lira, mai una lira. A parte il fatto che le vendite sono quasi finite perché oggi da YouTube puoi scaricare tutto Sì, gratuitamente. e nessuno senza- paga, quindi. Nessuno paga, è Poveri solo noi. pubblicità. Allora io ho fatto bene io che mi sono procurato delle suocere 4-5 che ci sono pa vecchiaia. Sì, Perché vedi? 4-5 suoceri, esagerato. O ci sta gli affortunati, chi può e chi non Ma può. che tu non fai? puoi. Una sera? No, io gli ho tolto pure i guai a Nanza, però su 5 mostri il figlio. Ah, e sì? allora io me la ce l'ho da Nanza. Tiene una remma dei mostri, mamma do Carmen. Scherzavo. Non sappiamo cosa dirci tutti e due. Ma che Lui è dici, quello che è. Allora, Antonello Rondi, che ci canti stasera? Senti, io ho cambiato 3 volte idea a questo qua. Perché tu mi avevi detto una cosa, devo dire la verità, o maestro non si è sentito bene. Ha fatto la E prima questo mi trasuto, guardarmi ci dispiace. sta. Guardarmi ci sta. In italiano, è corretto? Allora, io ho dato al maestro, sì, è un polvere. No, no, è polvere di stelle. è polvere di stelle. Il maestro che sta dentro, diciamo il fonico, Sì. caro amico, Sì. che è molto disponibile, Sì. ma uno diciamo in una maniera, uno in un'altra. Uno comunque è tutta per me, perché io tu sai, sono canzoni che tu bella. fai, che tu fai un Io cavallo tenevo tu, il repertorio. È pure un cavalluccio. Lui l'aveva inciso, era il suo cavallo di battaglia, io dietro a lui nel mio repertorio. Allora mi mettevo- faccio prima, diciamo, si me Napoli paesa, io Eh sono beh, avvisato, allegro, certo. così, la così la prepara, perché lui non sa facciamo- neanche, e subito dopo facciamo tutta per me, che tu nel frattempo mi dai a parlare un poco, lui cambia il Indubbiamente, disco. poche conferenze e ti dico pure Lui chi ci cambia sta. la base Guarda e- che c'è qui per te pure, guarda, mentre sei pronto ci avvisano, Ma eh. questa è la signora delle No, sfogliatelle. questa è tua, sì, questa qui è di un'altra pasticceria. Ah, un'altra pasticceria. Questo è tuo, questo qua, questo è tuo. Ah, questo è bellino, eh. Ma mo l'hanno fatta per il Lo porteremo a casa, cazzo. Ok. A dopo allora. Intanto si menava la paesa. Vai, vai! Tarantella facendo secondo non vale più a niente ho passato a pensare Quando non ci stanno i tram Una carrozza è sempre pronta, nata all'angolo sta già Caccio in enno crespa gialla, mietta veste più carella Con una rosa in te capilla Sai che mi di in a me Tarantella facendo secondo non vale più a niente ho come o perché Basta che c'è sto solo, che c'è rimasto mare Una nenna ancora ancora, una canzone per cantare Chiaruta, avuta, avuta, chiarata, ratarata Scordammi c'ho passato, si menava la paesa. Dice buono ritto antico, che si sconde nei peccati, oggi a te rimane a me. Io non poco fatta fine, penso male e penso bene, ma sta bocca corallina cerca mia per me la sa. Tarantella, siamo nella rota, pigliamo un minuto che sta per passare, basta che c'è sto sola, che c'è rimasto mare, una nenna ancora ancora una canzone per cantare. Chi ha avuto, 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 chi ha rata, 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 scordammi c'ho passato, si me la fa la paisa. Tarantello cucchiere un amico, non garro giovi che domanda portà, morrenne e mo cantando, se scordato coprifuoco, può soltanto camminare. Quando sta a Santa Lucia, signorina, ci dice a noi, che ci steva a casa mia, sono rimasto soltanto io. E chiagnendo, chiagnendo sapia, ma poi nostalgia fa presto a finire. Basta che ci sto solo, che c'è rimasto male, una nenna ancora ancora una canzone per cantare. Chi ha avuto, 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 chi ha rata, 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 scordammi c'ho passato, si me la fa la paisa. Basta che ci sto solo, che c'è rimasto male, una nenna ancora ancora una canzone per cantare. Chi ha avuto, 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 chi ha rata, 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 scordammi c'ho passato, si me la fa la paisa. Vieni qua. Sono dai. andato a bere un bicchiere d'acqua. Dobbiamo dare Ce la il facevo tempo più. al maestro di cambiare Perdonateci. base. No, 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 io sono andato a bere un bicchiere d'acqua, non ti avrei Vediamo un lasciato bicchiere solo d'acqua, così. passa niente. Veramente, guarda. Beh, la lingua pulita pulita. Mo io canto tutta Sì. per me con una base che non so neanche come, perché me la sono scaricata da internet. Tu stesso, non ne pagato No, niente però. sono andato su YouTube, ci fatto tutta per me, è uscito scritto tutta per me Antonello Rondi. E quindi capito che era lui. Karaoke, e me l'ha fatti me la sono Quindi- ma fatti in non hai- MP3. Non hai pagato però. Non ho pagato niente, Sì, gratuito. Proprio stesso, dice, proprio un mimo. No, proprio quello stesso. per chi l'ha fatta sarà una gratificazione il fatto che ci sto cantando sta base. Dici tu. Certo. Bello. Infatti ci muove il basso, io le Ti fai base di Auguri. In bocca al lupo. Tutta per me uno dei più grandi successi. Padinta all'ombra sto cuore che non può dormire e canta e chiama amore amore tu mi fai morire ma se tu senti sta voce tremare no, non mi credere, non t'affacciare. Io mo non canto per te, canta per nata, ma non te voglio vedere come una volta tu non sei niente per me, niente per me. Non saccio più che non mi tiene tu, Maria. sole, posto cuore che non vuoi soffrire. Un'aria serena, vostro amore che non vuoi soffrire. St'aria serena e sto solo sei tu non mi fa perdere sta gioventù sta luna argenta per te sospira ancora più luce in cielo per me una stella d'oro io campo e muoro per te muoro per te ti voglio bene sì soltanto a te Maria Io campo e muoro per te, muoro per te. Ti voglio bene, sì, soltanto a te, Maria. Ci voleva. Grandissimo, col microfono aperto, eh? Le basi musicali. Eh no, io non mi trovo a cantare. Hai ragione. Onestamente mi sento male. Hai ragione. E noi ci sentiamo Ormai pure. tengo 100 anni voglio cantare. E io tengo 110 voglio cantare pure io, con tutto cuore. Grazie. Signori, rifate l'applauso come state qui nello studio, fatelo sentire. E in più quelli di veri. Complimenti agli amici dell'emittente perché Eh beh. non abbiamo neanche provato. Senti, c'è questa signorina che è svenuta, la stanno rianimando sulla poltrona, Monica Bivone, è un che è la nome che non mi è conduttrice di nuovo. Radio Blu Napoli, che ti ha fatto tante foto fuori, poi si è sentita qui con te e ha detto non ce la faccio più, è svenuta. Guarda, gli stanno dando i Pure. sali, gli stanno dando il profumo perché... Ci vanno è i batteri svenuta. nuovi. Vitto, io non so come ringraziare. Ma guarda, Sta nel ma- buio, però vieni qua, più alla luce. mettiamoci alla Vieni luce, No, no, perché- qua, vieni qua vicino a me qua. Io sono contentissimo, lo sai, quando ti vedo, perché io a volte ho scherzato con te quando da git, fra me e te non ci potrebbe essere mai niente perché siamo due maschi, due uomini, però c'è c'è il rispetto. tanta stima, sì, c'è tanta stima, tanto affetto veramente che cosa, non dico che è difficile trovare nell'ambiente artistico, ma comunque non è usuale. Però ci sta quando si incontrano due persone che si stimano. Vabbè, sì. ma tu lo sai, Grazie, non è la grazie. prima trasmissione che vengo tu No, ospite. lo so, proprio Ogni perché volta che tu organizzi qualcosa io sono Ti sempre a tua ringrazio per disposizione. proprio questo, Per volevo la vecchia sottolineare. amicizia, anche perché comunque fai delle belle Ti ringrazio, trasmissioni. Le cose, beh, pulite, insomma che voi ci venite, altrimenti non ci vedreste se vedreste che io magari, non so, minimamente pigliassi delle persone o prenderei delle persone che magari, o degli artisti, pseudo artisti che magari non sono all'altezza. Siamo giovani ad essere aiutati, benissimo, Certo, quando sono bisogna giovani, aiutare. quando hanno No, talento e sì. lo sanno sfruttare Come con no, la come testa. no, sono d'accordo. Però dateci modo di godere anche del nostro passato, futuro, presente e futuro che siamo stati e saremo sempre. Ma noi ci abbiamo ancora tanti, tanti Ma anni. tanti, Vittorio. Vieni qua, Vittorio. Ti dico, scegli il pupazzo. A me mi è rimasto un pupazzo. No, il pupazzo già Te lo l'abbiamo sei scelto, scelto già già, l'abbiamo vero. scelto, è questo qua che mi piace, ormai l'abbiamo visto, l'hanno visto pure a casa, me lo porterò. Questa è una torta a Nutella. Ah, questa è Nutella. A Nutella, Siamo proprio c'è tutta inguaiati. Nutella, Ripariamo, tutta rimaniamo a fare subito l'analisi. No, che devi fare analisi? Che tu tieni a dirlo qua. c'è. Ti abbraccio. Oi, grazie. Come t'abbraccio? Vieni qua. Grazie ancora. Arrivederci a tutti, buon anno! Antonello Rondi! Buon anno a tutti! Grazie a te. Allora, ripetiamo ancora per chi volesse. Ah, aspetta un attimo, Vito, vieni qua, c'è una cosa per te ancora. Allora, abbiamo ancora pochi minuti per cantare una canzone e per salutare tutti. Abbiamo Antonio. Antonello, sei una delle voci più raffinate ed emozionanti della canzone napoletana. Grazie. Ciao Antonello, innanzitutto complimenti, sei sempre un gran bell'uomo. Cioè, insomma, insomma, vorrei ascoltare stasera mi hai distrutto. È bellissima. Al secondo ritornello mi viene sempre da piangere. Hai fatto bene a non farla piangere, però ha pianto di gioia sicuramente. Stasera me distrutta, ma che sta succedendo, amore mio? Bravo. Antonello, quando torni in Germania ti aspettiamo a braccia aperte, se è la vera tradizione della musica napoletana. Grazie ancora, grazie a te. Buona serata. Antonio, vieni qua, Antonio. Io vi ringrazio per la vostra cortese attenzione. Io ho l'emozione, sono sempre emozionato quando faccio qualcosa che riguarda Napoli. Io sono stato mesi fa, sono stato a Düsseldorf, adesso ritorno a febbraio, marzo in America, andiamo di nuovo a New York e quindi spero di portare in giro col vostro applauso e il vostro consenso il cuore di Napoli in senso musicale. Saluto a tutti da parte degli artisti che sono stati ospiti e da parte del vostro amico Enzo D'Auria. Un grazie ad Enzo Cappella, amico mio. Si bella e cara, ma si pazzotica e viene a spendere di chi sta con me. Non mi s'amore, tre mi s'appiccica, io nevrastenico so pecci te. Poi ne si devo sciogliere, a strada è libera può camminare. Napolettine femmine, più cammine, più dolce, più chic te. Se tu mi lasci, t'avessi a credere, che io pa collera non mangio e bevo più. Come ti sbaglio, posso rifondere, non grammi lacrime puoi dire tu. Poi ne si devo sciogliere, la strada è libera, può camminare. Napolettine femmine, tutto per me, che donna me pazza per me. Ma basta solo per avere una femmina, una branca e spingola, una cena e un caffè. E posto a posto, quale una pallida, o solitaria chi è meglio di me. Napolettine femmine, più fresche te, più belle te, più buone te. Che mi riuscite a fare, non si geloso, tu come può resistere a così? Che mi riuscite a fare, oggi si sposa, chi tiene cuore core non l'avesse dire. Tutto l'amore mio, tutta la passione, fare romanzo e pure verità. La ci mandata a dire, non ti dà pena, che finisco romanzo la già fa. Buona fortuna Mari, buona fortuna, con tutto cuore, tu voglio dire, tu spuse Mari, tu spuse Ma non mi pare se Come dicete già, state in ta chiesa, perché mi trattenete, ci voglio dire. Facite muovere vestita sposa, su una casa sotto braccio ci stessi.